Baju. Kan payo salai PT. Kami nampak tu awak patang apo dari PIU. Tu macet patang di, dari, iyo, dari Panbil. Awak kan dari PIU. Sampai ka Center, sampai ka situ ado gajah mah. Sa 15 minik ai lah, waktu itu awak. Dalam meter-meter, bos. Macet. Eh, kan itu demo mah, sudah. Atu, biaso tapaso gitu kan. Aceh kan tingga alah 10 minik lo manunggui. Kok dek kaji tahu lah, macam patang lo, cuak. Amun 3 jam siko mah, cuak. Akhirnyo putar PIU baliak, masuak ka Dam Punggur. Keluar dari Punggur. Oh, itu anu tu, anu demo tu. Apo nak gaji nak? Demo naik gaji. Masalahnyo ado di berita tentang ko untuk Batam, masalah 32 ribu atau 30 ribu naiknyo. Oh, keputusan penaikan gaji PT. Dari UMK, ya? UMK, lah diikuti dek gubernur ni, atau apo lah carito, eh? Padahal ni UMK, ya? Awak patang ko kan dia nak kanai urang demo tu, dia anu. Apo namo, eh? Kan demo tu, pusatnyo di Kuniang. Iyo. Di Panbil mah, simpang Panbil tu. Iyo, berarti ado apo kawasan center tak tahu dah? Ah, kawasan center ko, urang ndak ado doh, ndak ado sato doh. Ndak ado sato tu doh. Apo namo, eh? Ndak salah, upah kini di Batam 4.180.000 ndak salah. Yang 2021. 2021. Berarti yang baru kini, ya? Yang baru tu untuk 2022. Oh, yang limo batang untuk 2022 berarti? Iyo, jadi untuk per Januari 2022 ko. Iyo, iyo, iyo. 4.200.100 lebih. Ada dulu gitu, nak. Tu gaji operator tu. Ya. Tu standar tu. Berat. Berarti kalau sesuai anu, undang-undang PP 36 tu, tu perusahaan kan harus ikuik. Iyalah, iyalah. Harus ikuiknyo, apa namanya, upah itu. Upah untuk operator berarti nak? Iya. Untuk, itu kan operator. Amai, ah. Assalamualaikum. Ah, panjang, panjang. Oh, panjang, boy. Ada apa tu latihan, nah? Dari mana, eh? Banyak, banyak. Babini indak, tingga mati tu kan. Indak lah. Babini indak, tu gara kepercayaan, kok parah urang dia. Ya, apo? Dari dua Jawa sama-sama terang masalah tadi tu. Oh. Macet. Iyo, patang awak dari PIU ka Art Center macet. Oh. Tahu macet, siang macet. Samo. Tu ada. Kenapa lah? Dekat Mui. Mui dah. Mui dah. Kan dari Batu Haji, kan? Kan ka Bidadari. Tiket pagi gua sudah patang tu, ya kan? Jadi tiket pagi tu jam 8, jadi pai lah kan. Memang ndak, sabananyo memang takaja jalur lalu gitu. Jadi pai mepet lah, sekitar sajam, sajam lah, pai kan. Dia macet. Oh, ka Bidadari? Iyo. Dari Batu Haji? Mambukakan ko. Bocor lah, kan. Dapat. Jonda kanai itu berarti memang mambludak urang, ya? Bludak. Memang ndak bisa lewat, Jonda ndak bisa lewat. Awak apo jo minta ka PIU, ka Punggur? Jadi, pesawat jam bara? Pesawat jam 8. Pesawat jam 8, kan? Jadi, pesawat jam 8, kan? Awak barangkek di rumah satangah 7. Jam bara? Jam bara? Sejauh itu Batu Haji. Yo, kalau ka bandara, kalau pesawat, nah, 2 jam. Setidaknyo sajam sabalum keberangkatan, lah, lah tibo di bandara. Ah, jam 7 lah tibo tu. Kan kayak dari Batu Haji jam bara? Ya, jam satangah 7, satangah jam bara? Satangah 7. Eh, lepak mah. Awak kan mode awak yang awak ketahui kan mode biaso, normal kan. Oh, kok. Kan ado bayang, ado lah, no kan. Jadi sadang di tiket tu se tabuek nah, 2 jam sabalum barangkek, ah, lah duduak di sini dikecek. Iyo, tunggu dulu. Danga lo, jadi sabananyo walaupun ndak tajago sakit-sakit jam satangah 7 tu bisa langsung barangkek kalau keadaan lamak mungkin standar-standar anu lah. Bisa. Jago satangah 7 langsung barangkek nak, ndak basemuko, ndak basikat gigi. Jadi, waang nan tiket nan lamo itu, ka kami ka umpek, ah. Danga lo, sabananyo masalah tu. Iyo. Jadi, danga cukuik dulu sih, kan. Dia ketika Apa amat ni nak tahu gitu? Ah, danga dah. Jadi ketika tu macet, andeh. Waktu tu macet itu di mana posisinya kau? Di tangah-tangah tu atau di pinggir? Posisi macet itu. Di tangah-tangah daerah mana? Kuniang tu. Di muko Kuniang tu. Berarti mukonyo tu kuniang berarti warnanyo. Oh, orang pati ya, kerja. Urang sadangan. No. Ini si pitih lah, pitih lah, oi. Pitih lah, pitih. Pitih lah, lah, lah. Udah tabayang lah mancari pitih bak raso je kan. Iya, iya. Nah, tabayang ai. Yang pulang siang ni, Pak? Kan akan. Pitih sia, pitih sia. Eh, pitih sia, lai. Pitih sia. Ya. Pitih sia, pasti ponakan sia mah. Itu mah, itu mah tolong. Jadi ado, jadi pulang, kan ngomong aku pulang. Ah, pulang. Lain full belum? Lain sabananyo piti mah, lagangnyo nan lain. Apa yang tadi dulu? Lah, ayo kamu buka lah, telepon mah. Oh, indak patang tu, tapi alah stres lo, dapek yo. Iya. Bako stres, iyo ka pulang. Ah, kapan ado minyak? Iya. Ai, ko saminggu kini babayar keponakan apo? Iya. Ongkos ka bandara. Itu mah ko jak tanyo lu, sia ni lah. Apa jawab dia tu? Hah? Ya, ini, Cok, dah kecek tu kan membahas. Apa, apa tu? Dia kawan, dia mancaliak tu nak dah, dia mancaliak tu kan. Kok tahu tadi mah, awak mungkin jalan cari jalan alternatif, toba gitu kan. Jadi awak Ah, jadi jam bara ending itu di bandara? Ndak ado lah, jam 8 jadi pulang lewat. Oh, 8 lewat tu. Dah, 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 dah. Itu dah, dah, dah. Alah, bosong ngecek jo customer, katakan, "Tolong, Pak, kami talambek, ko iko." Bako dah. Itu mengecekkan orang tu pakai bahasa apa, bahasa awak? Oh, bahasa Indonesia. Saya, tolonglah minta tolong, mana segala macam. Nah, bisa lo, apa, murni kesalahan. Ndak ado teleponnyo mah samo urang bandara, pihak bandara. Biasonyo kalau misalnyo alah ka barangkek, kalau misalnyo penumpang tu ado yang kurang, nyo telepon tu. Bukan cuma pengumuman di bandara, nyo telepon awak tu. Oh, nyo pastikan, ado lah. Awak ndak pernah talambek, jadi ndak tahu. Oh, berarti acok pelanggan tetap di bandara tu, nak? Acok biasa, ndak, maksudnyo kan kalau pai naik pesawat, selama naik pesawat, ya, ndak pernah talambek model tu. Jadi, ndak tahu kita ado telepon. Berarti ndak pelanggan tetap bana tu, nak? Berarti, Bang? Ndak pelanggan tetap bana tu. Aponyo, Bang? Tapi tadi Rahmat mangecek pelanggan tetap. Alah, alah, apo ni yang carito bandara tu, kalau lamo piti yang mangisi naik. Itulah. Iyo, kan andai lah, andai. Andai ibaratnyo. Berarti Rahmat tu lah kurang sedekah. Iya. Andai bayar. Ini, patang waktu anu, waktu urang demo tu, ado nggak 1.000? Oh, iya. Hah? Pokoknyo bisa lewat tu. Awak agak jo demo yang sabalun kini tu mah. Ah, itu. Kawan awak, oh, tu PP, di Center. Ampek jam apo 5 jam tu. Ndak bisa lewat, ndak bisa lewat. Jo Honda kan bisa lewat. Pengawalan dekat mah. Yo bana tu, makonyo kalau itulah, kalau misalnyo Rahmat Miko bawa patang tu, ado jalan alternatif tu, lewat PLU. Oh, lewat dam, dam, dam PLU ya? Iyo. Kalau dia pun di Punggul. Punggul tu kan? Punggul keluarnyo. Itu demo tu nak naik gaji tu. Urang pengen naik gaji. Naik gaji. Untuk tahun, masalahnya, anu, masalahnya gaji kini 32 ribu naiknyo. Kalau 32 ribu dari? Dari UMK 2021. 2021 ka 2022. Per Januari 2022 bisuak ko. Ah, ACC tu. Nah. Rahmat bara gaji Rahmat kini? Ah, urang minta ganti gaji. Dan Rahmat kalau sebagai pekerja, sebenarnya minta naik gaji. Bara tu dah, Bro? Awak tahu tu dah. Setiap perusahaan tu atau tampek karajo, pasti ado manajemen, ado lah, ado terstruktur, ya kan? Ya. Model Rahmat, pertamo kali ka Batam, 2012, Rahmat karajo di hotel tu. Salah satu hotel di Harbour Bay, di Harbour Bay. Begitu mak karajo sakik tu, ang digaji sekian, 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 sekian. Bersedia, bersedia turun tangan, ya kan? Ah, tu satahun bajalan, tahun baganti tahun kan, 2013, siap tu, ado kesepakatan gaji 1,7 aja di mananya. Kemudian 2014, siap tu bagaji 2,1. Berarti itu gaji ditentukan, tapi apa? Bara diagiah se. Iko bara ka diagiah se tarimo se. Nah, nah, ya, maksudnya bara ka diagiah sesuai dengan standar yang sebuah di tampek karajo tu terima gitu. Jadi kan awak manarimo gitu kan. Berarti kan maksudnya manarimo, beres kan? Yo, berarti kan hubungannyo jo masalah tiket angin. Ini awak carito ko, carito lo, tunggu, tunggu tiket angin. Carito mano tiket dia tu yang masalah talambek tadi tu. Ah, tunggu dulu, iko carito sabana lah. Jadi kalau talambek, Rahmat tiket angin. Ya kan, kita lewat ni, wah, ini patang tiket angin. Ya. Ni Rahmat kah? Diminta baliak piti ka bandara tu, yo. Atau kami yang ganti? Atau ang minta urang demo apa? Atau urang demo, ke demo lo baliak? Iya. Urang demo, di demo lo langsung baliak gitu. Indak, yo. Atau? Iko, ah, namonyo, guys. Curahan hati, ya. Ah, tu, ah. Ciri, ya. Ah, tu, Pak. Curahan hati tu, dah. Awak, ciri. Awak ndak ado. Ang jawek kecek si Al tu dulu, ah. Apo? Ah, dia setuju ndak gaji ka naiaknyo? Kalau inyo awak ni minta, ni minta naiak gaji, kecek. Kalau awak, Misalnyo karajo kan, di mas, khusus di mas karajo. Berarti kamu jadi citizen. Ya udah, atau itu lah. Kalau menurut, oke. Masalahnya di mana? Oh, itu beda pendapat lah. Beda pendapat maksudnya? Indak lah. Kalau indak, karajo apo namonyo? Oh, kalau indak sasuai, nanti indak ditarimo karajo tu lah. Ya. Jadi, ang karajo gotong royong dah. Oh, maksudnya gotong royong kan ado standar. Bukan begini, bukan masalah, walaupun standar, standar gini ya. Ini standar orang P1. P1 je. Ya. Untuk sasuai level nan awak nah, yang kiro P1 malu tu namo. Angkik nak, taka urang, taka karajo kemudian karajo dudo. Oh, iyo. Kan dulu karajo rumah makan. Iyo, di kota. Tapi kemungkinan tukang masak, gaji atau basuh pinggan. Itu bukan. Ya, ndak lah. Itu bapak kan, Ya, maksudnya sabalum masuk, ado standar lah tahu. Berarti ndak bisa nak mangecek tu. Iyo. Awak yang penting lah karajo, barang tarimo gaji lah. Oi, Mak. Memang Mak pikir karajo, tarimo gaji, tapi banyak sangenek awak harusnyo tantu masalah, oh, baa diupah ko, baa model, iko. Gunonyo untuak tahu? Hah? Gunonyo? Yo, beko, kalau tasarah urang se magiah gaji ko bako, Pak? Tasarah urang tu pasti ado standarnyo, Bis. Namonyo yo. Tonggaknyo tu lah ado di sekolah. Walaupun standar gini nah. Dalam artian tu undang-undang. Undang-undang lah dari pemerintah di, Iyo, beko, aturan pemerintah beko, kalau kecil sesuai standar, tapi karajo tu ndak mengikuti undang-undang mah. Kan, eh? Iyo. Ni mau, jadi, ya, oh, kau dah ambil rumah, itu gaji yang sejuta. Kadang tarimo, ya. Tapi urang pasti menyesuaikan lah. Tak lah. Menyesuaikan sebuah, itu sebuah apa yang agak pasti menyesuaikan. Jadi, kalau dulu yang amat, kini yang orang pingin naik gaji, ya. Ya, kalau ditanyo secara model tu, ndak, itu setinggi-tinggi mungkin lah. Jawaban yang paling rancak, setinggi. Tapi tadi terserah lah. Terserah lagi. Iyo. Udah, yo, saya batanyo, jadi yang kebarang. Ya tu, kalau ditanyo secara pribadi, setinggi-tinggi mungkin. Tapi misalnya orang ke Jadi, sebuah oke. Kalau ditanyo secara pribadi, setinggi-tinggi mungkin. Setinggi mungkin. Kalau yang tadi itu pertanyaan dari namanya tu, bako jawabnya tadi barang lagi diterima tu. Iya. Misalnya, Mak, melamar ka perusahaan A, gitu, atau perusahaan B, kan. Jadi, kalau Mak masuk di duo ko, tu Mak tanya, Mas, ya, ya kan? Oh, paja ko sekian, gitu kan. Paja ko sekian. Jadi, paja ko, rancak, berarti rancak yang ambil yang dia, atau yang jadinya yang A se, ado Indak, anu, indak anu lah, anu, orang karajo ko. Beko alasannyo pado indak, pado indak, pado indak. Itu sih, ya, itu, kok itu sih kesimpulannya, Pak. Tapi kalau Rahmat, saya yakin Rahmat. Inyo lah payah, Bro. Masalahnya pencahayaannyo ko mekar. Indak. Anu, nah, anu, donaturnyo banyak. Aduh, donaturnyo banyak. Indak lah, buktinyo tu kini masih alun maresek yang apa, tadi cerita ampek barang. Hampir 180. Hampir 180 derajat tu lah tu. Iyo. Harusnya pernah Hampir 180 derajat. Yang 8180 lah raso mah. Ha. Itu lebih tinggi tadi. Ya, intinya dah. Menurut Rahmat, kok versi Rahmat? Ndak hak, maksudnya biarkan se alur tu berjalan lah, bisa, ya kan? Kok Rahmat tanya kau tak? Biarkan se alur tu berjalan, ya pasti kan naik gitu. Namuah. Hah? Namuah. Namuah. Alasannyo tu sajo. Undang-undang, undang-undang. Bukan. Namuah, kalau Mak mangecek, namuah. Oh, ditunggu se ujan ko turun, istilahnyo, Mak. Tunggu se, anu, diikuti se alur, Mak, namuah. Itu mantang, nah, namuah tu. Ya kan? Jadi kan memang mengikuti alur, benar? Tak, indak, salah. Salah. Itulah, oh, itu pemikiran kuno, mako. Jadi, ya, ibaratnyo, oh, ini pemikiran kuno. Ya, Rahmatnyo giko, ya, berarti Rahmatnyo. Ibaratnyo giko. Rahmat nio aia, babak lah kariang. Pakai dia payung tadi. Tunggu sajo hujan turun. Ya kan? Ndak bisa, pasti turun, kan? Ndak bisa. Ya, kamu tak itu, dok. Cari aia ka sumua, kan? Ya, kok, kok, Kok di ujuang ni agak takana aia, dibuek bandai kamari bia baraia. Ya, lah, ya tu. Nak mantang. Abang maksudnya cari akal. Ah, iyo, nak mantang. Mati. Kecek Buya Hamka, mati baraka. Eh, ah? Iduik bariman. Iduik baraka, iduik. Iduik baraka, mati bariman. Ah, itu ya. Ndak doh, itu pasrah wak namonyo tu, iduik tu. Jadi, kalau ado aia tumbuah tu ujan. Iya. Ujuangnyo mati ni bukan lain. Jadi kan. Ah, beko lah, beko innalillahi, syahadat lah, nak, oi. Tunggulah ujan. Ah, itu jo. Ai, alah, bah. Oh. 2 tahun nan lampau, Amaik lah datang. Alah, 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 yo. Takana waktu tu, ujan batal, ado ujan 3 bulan lamo, eh. Ya, ya. Tu urang siko, danau lah kariang, sagalo macam, mantang tu urang siko. Ya. Dimati aia mah, ari tu ujan-ujan mah. Ya. Ha. Mintak sumbayang urang, mintak sumbayang, sekarang urang. Ha, babasiaran garam di anu, di awan, dia turun ujan. Ado urang usaho nak mantang, ikuti alurnya. Itu mutlak itu. Tunggu. Ya, karena kan ada orang mangecek, iduik ko ndak mungkin dilawan. Ndak usah dilawan. Ikuti alurnya, kan batua, kan? Ya. Jadi, iduik ko bukan dilawan, bukan dilawan. Iduik ko dijalani. Ha. Jalani. Iyo, dijalani. Ya, ado usaho. Ado usahonyo. Nak mantang siang tu. Kama jalannyo. Ndak tahu ndak artinyo kato bajalan ko. Bajalan ko berarti bajalan, bergerak gitu. Ah, kama gerakannyo. Iya. Ah, tu. Ndak, jadi ikut, kalau ikuti sajo alurnyo, kalau alurnyo misalnyo Rahmat ko misalnyo ko yo, Rahmat dari Buku Kuniang. Ya. Lah, nio pai ka, contoh yo, Rahmat misalnyo dari Batu Aji, ya, ka pai ka Bandara. Ya. Alurnyo kama jalan tadi, Buku Kuniang, urang macet. Ikuti sajo alurnyo, akhirnyo bah, tiket. Tiket, woi. Ndak ado pikir tak tu, mah ado jalan, pacah lah kaleh tu, wah. Kaleh lah. Memang. Itu tu contohnyo. Itu lebih ramai, cek, balik. Dari Batu Aji ka pai ka bandara, wah. Ya. Alurnyo lewat. Iya. Muko Kuniang, Pasar Kaso, Pasar Kaso, nah. Kaso. Kironyo lah demo macet, akhirnyo ndak bisa lewat. Batu alurnyo, angin pitih. Iya. Ka kami tu, samo jo kecek, samo jo kecek nyo tadi, nah. Anu, oh, wak minta naik gaji tinggi, kecek. Tapi karajo apo maleh? Iyo. Minta gaji ndak banyak. Harapan, kalau udah batanyo secara pribadi. Harapan tu ado, bang kecek urang, ado feedback, eh. Ya, feedbacknyo karajo, kan? Hah? Yo karajo, kan? Awak mencurahkan apo yang awak punyo, ya, secara pikiran, secara tanago, awak punyo, awak curahkan ka sebuah di ma tampek karajo. Awak curahkan tanago, pikiran, kejujuran, kedisiplinan, namonyo itulah. Kesetiaan. Kesetiaan. Ndak bisa, ndak bisa awak mangecek gitu. Kesetiaan, kejujuran. Cek lai kurang. Tunggu dong. Kesetiaan, kejujuran, kerja keras. Ah, iya. Hasilnyo tak ado, Bang, ah. Hasil ndak ado. Kan 3 bulan manarimo, 3 bulan manarimo. Apo mukasuiknyo, Mat? Bukan hasil nan tarimo gaji yang tu. Hasil apo? Hasil mencurahkan tu. Urang kerja tu bukan keras, tapi cerdas. Nenek. Iyo, indak, indak. Oh, indak gilo. Samo lah lari-lari, gua lah tantu ka ma ka lari dah. Alah, muise, nasi dia. Jadi, urang karajo tu nak keras tu, cerdas. Nah, contoh, kamari, ya. Tu ko, sajam nak. Ha, kalau bisa, urang makan ni, satangah jam. Jangan satangah jam. Ya, jangan satangah jam. Kan carito tu, kan, waktu apo tu, kan, andai ku tahu. Ndak, ndak ado urang kini, dunia lah canggih, lah jaleh, pasti ndak ado urang pandai-pandai tu. Jaleh, eh? Wang dah, ota lamak, sagalo macam, gaji nak tinggi. Yo, kalau gaji kalau ota ngecek, kerja keras. Iyo, jadi apo tu dah, intinyo, bako ndak manarimo, se gitu. Yang ado dijalani, gitu. Ah, jalani, dan pasti akan ado orang yang akan menguruskan, mengurus itu semua, sebenarnya, nggak itu. Apo kalau ngecek lagi tu, pejabat. Pejabat baru. Iyo, kalau ngecek, oh, itu, itu. Kan cita-cita. Wah, wah, si Ramai, itulah santiang, ya. Iya. Cita-cita, cita-cita. Cita-cita tentu ado. Iya. Cita-cita udah tinggi lah. Bano ka caro waang ka jadi, ka naiak gaji, ya. Oh, anu, ota tu nan lamak, tapi, hasilnyo ndak ado. Nyo bacarito, Mat. Istilahnyo ndak ado, Mat. Bakecek urang luar kan, take and give. Lai tahu artinyo take and give? Iya. I give. I give. Ai, itu saya memberi kan? Ya. Saya memberi pikiran awak, saya memberi tenago awak, saya memberi kesetiaan awak, saya memberi apo yang punyo untuk sebuah tempat karajo, awak agiah. Tapi nan agiah tu istilahnyo ndak ado profit dari kami. Mako ndak ado profit. Iko wujud gua dalam hal urang bakarajo. Betul. Nah, cakap yang tu dah. Ko minta pajalan otak, Wan. Kana otak, Wan. Urang demo, urang demo muko kuliah. Kana otak. Urang demo kan. Maksudnya kan cikgu kan. Nyo ka pemerintah, ka bandara. Alah talambek. Nyo ka mungkin ka bandara nyo, pesawat jam 8, dari rumah jam 6.30. Ndak batiah tu nah. Akhirnyo urang mak ngeluh bah. Bah, jam weh. Bah, jam ni. Iyo, pai macet. Tarimo se lah, weh. Itu lah baik tu. Kebetulan hari tu awak memang lah situ je betek. Cuman awak tabayang macet, demo mah, lamo mah, awak putar awak ka punggur jalan-jalannyo. Aman lah, aman lah. Wah, yo pasrah awak iduik tu. Ado urang ka demo kan? Ya. Baliaknyo bandara ni ikuik demo. Demo, urang ka minta naiak gaji. Minta naiak. Tinggi-tingginyo. Karajo ka mano? Dah lambat. Iyo, Pak. Nyo, masalah minta-minta naiak gaji tu, demo tu, ya kan? Memang aturannyo kan ado. Aturan itu berdasarkan tingkat kebutuhan minimum yang ado di batang. Itu. Ya, itu dasarnyo, itu dasarnyo. Jadi, umpamo, tantu arago bareh tahun lalu babeda jo arago bareh tahun ini. Standar hidup nah, standar hidup minimum awak. Itu standarnyo. Jadi, diperjuangkanlah itu tu. Karena memang kadang-kadang, nyo kan antaro pekerja dengan pengusaha tu bertolak belakang pola pikirnyo, Pak. Betul. Bertolak belakang. Bertolak belakang pola pikir. Betul, betul, yang betul, nah. Nah, tahu. Dia jawab tu. Tanpa dia. Apa bertolak belakang lah? Bagi pekerja, tantu awak pingin gaji gadang. Ya. Tapi bagi pengusaha, malah labo gadang. Baa caro labo gadang tu ditakan? Upah. Beban salah satunyo upah. Nah, itu biasonyo seperti itu. Nah, di tangah-tangah muncullah kebijakan-kebijakan dan keputusan pemerintah. Ah, tu, apo kebijakan keputusan pemerintah? Nah, dasarnyo apo? Dasarnyo adalah keputusan, apa namanya, biaya hidup minimum di wilayah tersebut. Di wilayah di mana? Di mana daerah? Maaf, karajo. Maaf, karajo. Tokorobo, tokorobo. Ya, jadi, kalau awak di Padang, ya. Wah, di Solok, umpamo kampuang awak, hanyo ndak kan, namo sa, oh, Batam gaji tinggi, 4 juta lebih. Solok harus seperti itu. Bisa itu dah. Bisa, bisa itu dah, ya kan? Nah, itu upah minimum. Nah, baa caronyo menentukan itu nanti tu? Baa caro menentukan itu? Ya kan? Nah, tu duduak tu pihak-pihak tu nyo ado istilahnyo tripartit, ya. Iyo, betul. Pihak pengusaha ado seorang perwakilan. Nah, indak sampai. Oh, iyo, betul. Tripartit. Ya. Ndak tantu deh, apa yang terjadi. Nah, saya mak karajo, mak karajo mencurahkan apa yang Ado curah-curah, mak kan berrelasi lah sekolah, mak. Iya. Indak. Mak curah. Mak karajo. Mak ko joroki guru bagus, ya. Iya. Filosof. Motivator. Motivator. Iya. Tanya dulu. Iya, iya. Nah, jadi ado pihak pekerja, perwakilan, ado pihak pengusaha, dan ado pihak pemerintah. Betul. Tu duduak tu. Duduak basamo-samo, etong bara kebutuhan minimum iduik urang di Batam tu. Nah, keluar sebuah keputusan. Usulan ka pemerintah. Tingkat kota dulu, tingkat kota dulu. Nah, diajukan ka tingkat kota dulu. Mako, karena upah tu kewenangan provinsi, tu rekomendasi ka provinsi. Memang, apo namonyo, kuncinyo di gubernur, kan bisonyo di gubernur. Iya, gubernur kuncinyo. Gubernur punya kuncinya. Nah, pertimbangan itu, nah, cuman awak patang tu bara ni, patang tu ado lah tu, ado. Babayar 30 je. 30 ribu. 30 ribu. Oh. Itu lah, Mak, kalau mangecek tadi nyo gaji kadang-kadang, wira swasta, kan? Wira swasta. Maksudnyo itu, kan? Tu jadi binaan awak lah, UKM banyak. Itu, tapi itu batua, Tek. Apo, agak titik nan, Mungkin dek karano iko lah, dek covid ko lah. Agak masalah apo pandemi tu. Masalah situasi agak kurang, awak ndak ngarati lah, nah. Tapi itu hak lo bagi pekerja, awak ndak bisa manyalahan lah serikat-serikat pekerja, ya, kan, itu, ya, tetap ado haknyo untuk itu menyampaikan pendapat, ya. Aspirasinyo kan begitu, ya. Urang kan bekerja, kan? Urang diraso urang mah, patang urang tarimo barasiah, kan? Awak kan cuman, indak, bagi cen tarimo barasiah, urang pai demo, urang tarimo barasiah, ah, di ma? Iya. Indak, tak ado duit ka lapangan, nah. Perumpamaan kata ya, sekarang apa tu, pertama ke Batam tu, dulu, dulu, perumpamaannyo samo jo kapa, nak, jo kapa salam patang, nak. Indak. Jadi, Majelis tu ampek, ya kan, tarangan dek, ya, tu 2014, 2013, sama, bagi 1,7, tanpa harus mangamang, kok tu gaji tetap naik. Ya udah, berarti tak usah yang mangamang. Tapi ya, berarti wang ndak, Rahman ndak update tu. Ndak, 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 naik gaji berarti, iya. Naik gaji tapi seolah-olah, seolah-olah ini boleh lah tu. Ndak, seolah-olah ini teh, ini menganggap, oh, berarti den, hebat. Good, anu, iya, good government, good work. Iya. Ah, kalau mako gaji 1,7. Padahal gaji. Ndak tahu nyo urang, ah, bajuang di lapangan, iya, ya. Makanya kecek dari itu terima kasih, seh. Urang mesti mungkin demo, demo, iya. Wah, atu naik gaji negara lain tu, wah. Wah, gaji naik kok. Oh, dia tak kena kerja, wah, naik gaji dia. Iya, iya, iya. Ndak akan selesai, kalau di kelas. Ndak selesai. Ada anak, wah.